Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ma'am Althea, apay dagita igigam am nga alahas. Awanan ti sasarbi dagito inana. Ilakok amin ang dagiti alahas ko. Anya, Iraman kumatan nga ilako ti restaurant. Kanti kondo yun ko. Ma'am Althea, Yak kabaalan ang suportaran ti restaurant. Basitan ti mangmangan a customer. Kadyak matan. ma'am, agsangit kamutan. Nana Rosalia. Diyak kamunuan niya itan ti aramidagan. Nabaybay ang akong tinegosyo. Ma'am Althea, Pampanunutaklat ni Miguel. Isulatan ti sumsum ka ni ti isip ko. Tunggal maturog ka. Napay akas ti mapaspasama kanya. ma'am, pagkalmaam dirignan. Nana Rosalia. Mababalaw nak nga ta. Napay akas ti tiriknak ita. Ah, Pulos matin ajak malipatan ni Miguel. Diyan maarami dagiti ba nag-asigod nga aramida ka. Kasla damang laplapit kanya nagarami di tinasayat. Ma'am Althea, sa anak ngagsardahi amang bagbagakan ka. At akakalayon itisibay mo. May salaang tirason. Wano makakapo. No apay asumkan manankan ka tilakip ni Miguel. Nana Rosalia. Babaod na itatag laplapusanan apanagayat amarikrik namkan ko ana. Numabalit la kumanga isubli ti panawan. Isublem, tapno agragsak, kan agbinulig ti ayan-ayat yu, iti tunggal maysa. Nana. Namnaladawan ti amin. Tanatayan ni Miguel. Agtalinaid laang alagip, tinapalabas yu. Natunday-day talagip, naputapulos asaan anapasing ka na. Awan tiragsak, itinagbatan yu kin ni Miguel. Nudikat pasig ariribo. Gapo iti aramid ti may sa tao. Nana Rosalia. Narabak ti panawan, Ma'am Althea. No kaano amariknam ti pudpud no ngayat. Agpukaw mutan akas lasaw. Iso ati aramitam ita. Kat ti mga klon iti kinapudno. Kat sangwam ti barong agsapa. At ang tulat na pagbaliwan ti amin. Babaan ti kaasi ti Diyos. Nagbao ti panagsarita yung kani Althea. Nadlaw ko tilangana ang nagsamit. Apay kat Rosalia. Ay ayan na launay ti bagina. Gapo iti mapaspasamak. Ay, unay na. Maapapiktaran. Gapo iti aramid day di adon, Braulio. Gusto ka, Marcelina. Saan lang agagangay ter aramiden day jay adon Braulio ariripo. No di kat aramiden ti demonyo. Kailangan aramidin tayo ita. Tulungan kan andingayon ni Althea. Kastamatan kan ni Amalia. Wan, Marcelina. Taging gaita. Agpupupuklatan ni Althea isilay. Agpampanuno. Nalahing ka man kiti ituludan iti kanan na. Wano meriendaan na. Amangan pa'y kiti no mabisinan. Ayuwan. Kastamot ti pampanunutak nga aramidan. Mabiit la ang tamang isagana ak iti mabalin na. Merienda.
Alamat siguro tikid dawam, nena. Naitad kong dagiti kasat ulam. Naipatakteran ti kayat mo a restaurant. Agyamanakan ka, honey. Wow! Nagmayata na denggen dayta nga impalikas mo kanya. Amo matan ti rason. No apa yan nagkidawakan ka iti restaurant. Amo! Kayat mo apalsen ni Althea gapo iti panangagaw na ken ka. Iti Daydi Miguel. Anya? Iti Daydi Miguel kuno. Wan! Daydi kunak tanabayagan anatay ni Miguel. Diyos ko. Pudno ka di dayta nga ibagbag, honey. Pudno launay. No saan nagapo ni Althea, si bigbiag pa'y kumaday di Miguel. Talaga nga ayok daytay nga Althea. Oray di mo ibaga kanya ti amin. Amok ti mapaspasamak. Nasakit tinakam mo iti dayjay nga Althea. Tamok man nga agayat kalaunay ka ni Miguel akabusor ni Congressman Parasigan. Agsagana kanyak dayjay nga babae. Nena. Sinalakniban day di Miguel ni Althea iti pagkat. Kat ni Miguel, tinapaltugan. Imbis kumaan ni Althea tinatay. Anya? Italay nga maibagakan ka ti amin. Gapu tadya kayat nga tanag ka. Tamangano niya pa ti aramidan. Dahito'y lang titandaanan, nena. Pasol ni Althea no apay anatay ni Miguel. Imbagam kadya siya tinangpaltog iti Daydi Miguel. Pulos nga wanting baga, Congressman. Sungani iti kinapodno dagiti impagbagakan ko na. Kasta, Iswa di ka matanagan, Congressman. Kaya't ko lang ti agay ayam. Tapno agbalin a komplikado ti amin. Pagapaag ta nena ken Althea. aniya. Pagpalinak nga impyerno ti biyag na. Nagmaya ti riknak no makakita iti agap apa babay ng runa no aggubaldan. Mayor, kunak man no napatagkan kadayjay anena. Apay nga iduron mo iti kinadakas. Congressman, ibagata na napatag kanyak ni Nena. Nga, at napagpatinggan ti amin. Sabali ti wagas ko, tapno lang magunod ko ti kalkalikagumak iti dayjay an Nena. Makitam to noon niya ti pagpanagam ti amin, Congressman. Kamu ang burak ka dagiti rama dito'y karaya. Tulungan kan Tata Catalino. Insaganak mo ti pangikabilan ta kadagiti kapi amaalata. Ala, si kalata ti makamo. Sigurado nga ano ti maalata akapi. Takamos ti mulan di rabi eh. Wan Tata, Pinagtutuon ko dagiti talumpinas na batbato. Di mataglawlaw na. Dagiti magdaplat abato. Tapno sana maianog dagiti kupag tinyaw nga ipakan ka dagiti kape. naglinak ti danom ti karayan. Makita kong dagiti kapi, Tata. Isagana mo ti pagkabilang ta, Miguel. Buraka kong tuy rama. Miguel, inakilako dagiti dagduma kape. Total, adumat pinaalata. Sumurot akmat, Tata Catalino. Kaya't kayo atulungan. At talatakan ka na ita, paraw. Masaya at magkit day. Tapno, agda ka
masarsarita iti kalsada. Wan tata. Among baro. Dito'y kalaw. Siyaklangan tinabat-bati alakay ng taltalong. Dagiti katabak alalakay. Nabayagdan adimmaga. Takasanaw. Inabuso da. Tibagiday tinakaro a panaginom iti ara. Bika. Aldaw kan rabi eh. Ngawan ti sardendang aginaw. Tata. At dabalay ko di kapatadan. Ngam kay kayat kong dito'y kalaw. Panaulimag. Kan adda dito'y titaltalo na kadaga. Kastagayan. Nasapa mo tapimbusay. Day di pasing nasawak. Awan mo tibunga ti ayan-ayat me. Di kayat ko asaway. Saan kami anadda ni ti anak? Ay, una yung ibiyagaya. Malagip kumanan ni pasing. Tata Catalino. Ala, ada yung tinagturungan ti saritahan. Rumwar takitin dito'y kalabaw. Taintay lako dagiti kape. Tata Catalino. Asino di kinasaritam iti a babae? Ni Marina, aputok idolpen. No adda kapiala ko. Ay, iso ti may sa kadagiti gumatan. Kastagayan. Wey, paborito nga minyosting nga asawa na pulutanan ti kinirog akape. Bala, ituloy ita ti mapadagla ko. Iti man balay ni Ansing ti papananta. Parang gumatang dayjay itilako ta. Mapantan, Miguel. Althea, talaga ka di nga ilako mo ti kundoy unit mo. Wana na, Rosalia. Kinapudno na. Adda na sara ka kabayer. Agkita kami manan inton bigat. Kasta ka day, ma'am. Nay, nagunag mo ti panagsanay mo, ma'am. Adda ka di parikaot. Ag-resign ng ti operation manager iti restaurant ko. Kastamot ang lagi ti dadto mga empleyado. Anya, Damag ko nga kasapulan da iti ado a tao iti kabarbaro a restaurant. Anay patakdar iti saan unay nga adayo iti restaurant ko. Pasyag nga iti umakaranda. Ma'am Althea. Basol ko matkit niya. No apay ajak na asikaso ti restaurant ko. Di mo papasulan ti bagay, ma'am. Talaga akas na tinegosyo. Iji restaurant mo ti papapanahan dagiti ado a customer. Iti mo't kabarbaro a restaurant ti papanandan. Nana, Di ka madanagan, ma'am. Agsublin tumot laeng dagiti sigod a customer mo iji restaurant. saanan ang mapasamak pa'y daytanan? Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Nakaikad na nga kwan. Ilakok ti restaurant ko. Anya, Ada rason no apay nga ibatakon ti negosyo. Sapsapulan nak ni Don Braulio. Kat amo na ako kwak di restaurant. Kat tsak kayat ang makita na kijay. Liklikak ni Don Braulio. Nana Rosalie. Ininutan nga agpakpakada dagiti empleyado kiti restaurant. Maawatak matkiti ida. Dahito yung timaw di nga aldaw nga operasyon ti restaurant ko. hi, Althea. Nena, Kit kita matlatan ti restaurant mo. Apay, maluglugi ka din ti restaurant mo? Gapo tabasitan ti umay a customer? Nena, Damag ko nga ilaklakong pa yan ti restaurant mo. Pudno ka di? asino tinakaamwam iti dayta, nena? Ti sigod nga operation manager mo. Anya, amamom ti operation manager ko? When? Gapo ta isuitan ti operation manager ko. Iti restaurant ko. Anya, a restaurant mo ti bagbagam, nena?
Anya ang klase day taas sa lunsod, Althea. Okay. Sungbatak ti sa lunsod mo. Siya ti akin kukwa, iti kabarbaro a restaurant, iti balasyo ti kalsada. Anya? Nasaya at mat na nakita ka dito'y parking lot ti restaurant. Agori. Anya dar aramidam dito'y parking lot? Ket awan matgaya man ti kotse mo. Nailakom ka di matan? Panawan ka pa dito, Nena. Mabidyan, Althea. Saan ka bastos? Pasarsarita ka ba ila? Di nakig ka man, Nena. Okay. Di mo ulitan pa iti inaramid mo, Nena. Abay. Kabilan na, no aramidak pa iti mangigam kan ka. Jak amo no anya ti aramidakan ka. Sa maysa. Jak kaya ti makisarita iti babaeng na agraraman. Ano? Agraraman ko ng kanya. Ni Nena ang naamamok ide. Kat naamma. Kan nasingpat a babae. Ngamjay Nena akasang sangog ita. Natangig a babae. Anya? Awan ti karbangan amang baga kanyak iti kasta, Althea. Awan apulos. Jak kayat atutupan ti babae nga ababa ti kapanunutan na. Titakan. Dinak panawan, Althea! Saan tapay analpas ang nagsarita? Imanawan. Kat ulos adinak binalas. Gapoy ti panang tumpak kanikwana. Talaga ang pagpungpungtutan na dayjay a babae. Kastagayam kinapasamak, ma'am. Wala na. Una yan, tinaramid na kan ka. Naglabaga ti makanawan a pingping mau. Gapo iti panang tungpanakan ka. Jak kayat atutupan. Tano mabalin. Jak kayat tiriribok. Rumwarak, ma'am. Kayat ko nga ibalos tinaramid na kan ka. Saan, Nana? Di mo ikaskaso dayjay ang babae. Sinaktan nakman. Ngam saanan ang may subli ti respeto kan kwa na. Ma'am Althea. Respetuak idinin Nena. Gapo tagayam na ni Miguel. Ngam nagbiddo taklagayam. Gaputa rinukar ti ugali na. Ma'am. Maawatak itan dagiti tao ang managing ko na. Aramidan dati amin. Tapno laang magunod dati dakas at tarigagay da. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maasyanak una itin ni Ma'am Althea, Marcelina. Ay, oray siya. Nakita kita yung agmay-may sa anak katukaw iji salas. Nagadayo titurong ti matang na. Ila ko na pa yan ti restaurant na. Kaputa maluglugain. Di nan maasikaso ti negosyo na. Rosalia, kasapulan launay ni Althea ti pambagbaga. Iti kasta, saan unay nga pampanunot? Ti pa nagpukaw ni Miguel ti may sama kagapaw. No apay asaan ang maasikaso ni Ma'am Althea ti negosyo na. Anya ngamin at talaga tinapasamak ka ni Miguel, Rosalia. Ha? Pulos mat na saan nga agpagpakita iti inana. Maasyanak mat ka ni Amalia. Tanimat latan Miguel ti pampanunutan na. Saan arumbang nga ibagakin ni Marcelina ikinapod na. Kasarsarita ka, Rosalia. Anya tinapasamak ka ni Miguel. Tiyak amaw no anya isungbat ko kan ka, Marcelina. Tila ang amaw.
Kat pimanaw latan asaan nga amo no sa dino tinapanan na. Rumbag kumamot nga agpakita iti inana. Tapno saan nga agdandanag ni Amalia. Marcelina, Tsak amo no kaano nga agsubli dito'y balay ni Amalia. Inala na ngamin dagiti daduma nga usar na. nasaya at matkite ti kasya nga inaramid na. Tapno makainan na itiriribok, ama paspasama ita. Anya darang aramidin nyo dito restaurant ko, tatang. Kailiw kang aminay na nakaw. Manipod na ka din na ni Mayor Carrion. Saan ka nga gawawid, di ka lapaw? Awanan ti oras ko nga agparampay kada kayo ijay away, tatang. Makita yo man, makumikumakunay iti negosyo. Anya, Sige, naawanan ti bagayo kanya. Mabalin yun ti pumanaw. nagbastos ka mutan, nena. Sang-sangpot ko pa'y laang papanawon na kaon. Ado ti trabaho diti restaurant ko. Diyak kaya't dagdadangil iti kanito, tatang. Saan mo ako kuha da ito'y a restaurant? Iso apang asim, tadi ka ko magpasindayag. Anya? Nagbaliw ka na namin pinsan, nena. Ni Tata Kabo tinakita ang arimwar iti restaurant. Nakadumog api manaw. Anya nga ta tinaramid na ijay. Ninena ti rimwar. Kat agturong iti kotsa nakaparada iti batog ti ruangan ti restaurant. Sa balin ti langana ita. Aglanglangan na baknang. Tinasayat. Surutek ni Tata Kabo. Ama ti pangibilbilang kini Tata Kabo. Ado tinaytultulong na kanyak idiadda kailangan iti serbisyo. Amok adinak may lasing. Gaputa nagdungrit ti langat. Agparangag kang kuana. Kat ilawlawat ko ti amin. Sursurutan nagsakit di dyan dungret. Nagbalasiwak iti kalsada, bumalasiw man. Umasidagan kanya. Tata Kabo? Mamunak. Sino ka? Sakda ito'y. Ni Miguel. Miguel. Wan tata. Kitaan na kanembag. Pamarang lang da ito'y langak. Diyos ko. Sumurot ka kanyak. Sana dito iti pagsaritaan tayo. Uwan baraw. Sumurutakan ka. Kastagayam. Tiam mo dagiti makamamu kanyak. Nabayagan anatayak. Iso akas to'y itatilangak, tata. Talaga nga ayop dahil akong Grisman marasigan. Ituloy ko lang tati pa ng limlimok. Kat nung makalak itinapintas sa gundaway. Ibalas ko tinaramid na kanyak. Baraw. Adanas ka na maamwa may panggap ko ni Nena. Anya dita? Nakidinan ka ni Mayor Carrion. At nagbaliw mo tin anamin pinsan ti ugali na. Tinalikodan nakpayan nga amana. Anya? Tila ang panagibalas ti kanayon amang ngeg ko ka ni Nena. Kaya't nabalsan ni Altea agayem mo. Anya? Pinagimunan na ni Altea agayem mo, Miguel. Iso ang nakidinan ka ni Mayor Carrion. Tapno maaramid na ti kayat na. Kasta ka di. Laplap-dak edi ni Nena. Iti panggap na nga aramidan apa nagibalas. Ngamsan adimngag kanyak ti anak kaw. Nakitak arimwar ita iti restaurant ni Nena. Asino ti aking kuko iti restaurant? Ukwa ni Mayor Carrion. Ngayon sagot na kan ni Nena. Anya? Naibagapay kanyak ni Nena. Ang maluglugin ti restaurant ni Altea. At sigun ka ni Nena. Ilaklakon ni Altea ti restaurant na. At gatangan ka nun ni Nena. Kasta ka di. Miguel Barok. Agmay-may sa akon iti balay ko iti away. Tasaanin nga gaw-awid ijay ni Nena. Di kay madanagan, Tata Kabo. Manipod ita. Kanayon kayo asarungkaran.
Bastag talinahid lang alimot ti amin. Huwag baraw. Di ka danag. Ma'am, nakapanawon di gimatang iti restaurant mo. Panawan tamutan da ito alugar. Nana Rosalia, Ha? Agsangit kamutan, ma'am. iti mao di agon daway. Kitangag pa iti restaurant ko. Ado dagiti pakalaglagipag. Kan sakripisyo nga impaay ko. Tapno na ang makaibangon na kiti negosyo. Ma'am, Agkit-kit man ti riknag. Awanin ti maramidag. Gapot ang maduglogin. saan pa'y anala daw ti amin, ma'am? Ado pa'y ti maaramidam iti baro ngagsapa. Pasitlaang ti biag daytoy ang mapaspasamak. Nana, Namaris ti biag, ma'am. Talagang ado dagiti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tila ang rumbang nga aramidan tayo. Kat ti pa nagkararag iti namarswa. Nana Rosalia. Ma'am Althea, adda na panunot ko nga aramidan. Anya dayta. Dumagas ta iti simbaan. Kat agkararag ta. Dumawat ta iti bendisyon ti Apo. Tapno adda kalasag ta. Amang saraget iti anyaman apan lubok adumtag. Kumusta tirik na, ma'am? Gusto ka na niya. Naglagaan tirik na kita. Talaga na bilag ti kararag. Wan, ma'am. Amom, itay nagdumog ka nagparintumang ka nagkararag. Kitkitaan na ka. Tikura paruko, wano ti pade. Nan, Inton Domingo, awisan tamot daturo kan Marcelina nga umay makimisa. Umay tayo agdayaw kan umararaw iti Apo. nan, Ala, agawid tan, ma'am. Amok nga ururayan na tandaturo kan Marcelina. Ala, umay ka. nasaya at dayta nga inaramid yo, Rosalia. Kinapuno na nabayag mata na sa anak-anapan iti simbaan. Amo, Marcelina. Itatanawaya akong ngagdakiwas. Masansanang na mapanak iti simbaan. Rosalia, Kitaong ita ni Althea. Ininutan ang mauawat na ti amin. Madlawon ti kinaragsak iti langana. uhan, nadlaw ko matkan ko na dayta. Nasakit itay tinakom na. Gapo iti panangila ko na iti restaurant na. Saan na analapdan tinagluha. Ay, tingay kundo unit na. Naila ko na kadimatan. Wan, naggidan ang naila ko na ti kundo kan ti restaurant na. Kasta ka di. Ay, tsaka mo no anya ti plano na itang aramidan. Baybay tayo pa'y laang noan niya ti panggap ng aramidan iti kwartan. Amok ni Althea. Amok nga ipay na matlaang iti sabali ang negosyo ti kwartana. Bukod na asapol ti kwarta nga awan tintultulong kankwana ni Don Braulio. Saan ka di akas tamat laang ti ugali day di Doña Isabel na inana? Amo na akailalaan ti kwarta. Gusto ka, Marceli. Sige. Asya kun ti agluto iti pangrabian tayo, Rosalia. Sige, tatulungan kan. Agpusog ka, Althea. Nagnanam ti indengdeng ko anat natanya. Sinagbawak pa'y iti tinuno alamas. Magusto klaunay ti dinengdeng nana. Isigurado nga ano ti kanat. Agyaman na ta magustuhan balasang ko. Marcelina, nairuwa mo ni Althea ang agsiday tinatnateng. Nang runa no adda sagpaw na tinuno alamos, wano ikan. Kas kumaita.
Aya, didak pagkadanagan na Marcelina. Saan ka napili iti makan? Day taman ti kayat ko, balasan ko. Saan nga iti panang dilaw iti pada a tao? Ado dag iti babalasan a napili iti makan. Ay, husto ka, Marcelina. Ngam idumam ni Ma'am Althea. Tasyak tinang tarakan kan kuana. Ala, gusto day tanan na Rosalia. Mangan tayo kitin. Ibusak ti makan. Sige, awan to ti sidain nyo. Ah, Rosalia, dakkel ti na itulong ti kanayon apan ang pagbagam ka ni Althea. wan, Marcelina. Sapay la kumatag na nayunan anaragsak. Nabayag ajak nakita, ipanag-isam na. Awanan ti sabali akamangan ni Althea iti panawad ti rikat kan liday. Idi damo ayaay na dito balay ko. Kayat ko aliklika ni Althea. Marcelina, Ngam na amiris ko nga awan ti basol na kanak. Nang rona, kadagiti dadakkel na. nasingpet ni Ma'am Althea, Marcelina. Aginggat si bibiyagak, salakniban kan saranayak iti anyaman aparikot. Gusto launay ti araramidam, Rosalia. Tila ang pampanunutak ita. Kat ni Don Braulio. Ambo, asap-sapulan na kami ni Don Brown. Sigurado apatayin nak dayjay adimonyo, apaman amakita nak. Day tapay ti may sa apang panunutak. Sa anak ang makaigna no rumrumwar kayo kan ni Althea. Di ka madanagan. Taagan anad kami akanayon. Saan nga umdas ti panaganlat yo, Rosalia? Naimimbag matlaang no agtalinaad kayo latan dito'y balay ko. Marcelina, Jack kayat, nga dadakes ang mapasamak kada kayo, Rosalia. Sigurado ka iti pangedeng mo, Althea. O na Marcelina. Kayat ko tigagangay a panagbiag. Mangipatakder tayo iti basit apakanan dito iliyo. Balasang ko. Orayan tayo tinagduma a kwartag para iti negosyo. Saan kayo ngaglako iti natnateng iti kabangibang nga ili? Siya kung ti makaamo na Marcelina. Ay, maragsakan at iti dayta na ibaga ang balasang ko. Diyak sayangan ti kwartak iti awan kas iskan na abanag nana. Tidaduma a kwarta naglakwak iti restaurant kan kondo unit ko. Ipaay ko iti basit a negosyo. Wan, gusto launay ni Rosalia iti naibagana. Talaga nga amom nga usaran ti kwarta ang balasang ko. Awan nagdumaan nyo iti day di Doña Sabel nga ina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. uray siya kung ti para luto iti bangunan tayo apakanan, Ma'am Althea. Uwan Toro, agtinulong tayo iti trabaho. Awanan ti sabali amang imanihar, no saan ada tayo matlaan. Sa bagay, gusto ka, Ma'am. Nagmayat day ta na panunot mo. Maaramat kumitlangan ti kinalaim kong agluto. Anya? Ado ti amok aluto na putahe, Ma'am. Lutong bahay ako nada. Ala, ipapas man to ti agluto apaman ang makarugi tayo iti bangunin tayo apakanan. Un, Ma'am. Ay na, magagaran ako ng agluto. Ni, si Mangputan ni Nana Marcelina. Althea, Toro, naibag at hamag ti isang bay ko kada kayo. Anya, Nana Marcelina? Nakasaritak ti market superintendent. Nga, adapay bakante. Amabalin a pagpwestuan iti pakanan, iti mismo at sindaan. Nasayat nga rot no kasta, Nana. Ma'am, kadwaan ka abang ipagna iti requirements para iti permit ti pwesto. Sumurot akmat, Nana. Wandoro, talaga sumurot ka kada kami. Sige, Nana. Rugyan tayon ti mangipag na iti papeles. Nailistak matendag iti gatangan ama usar para iti pakanan.
Altea, ipagnata yung ti permit para iti pwesto. Sa dino pa nga, iti papalan tayo. Mapantagatan ka dagiti mausar iti pakanan, Toro. Sana ba na ita na ilista kami nan? Urayin ta ka di pa ni Nana Marcelina, ma'am. Saanan? Umunatan iti paggatangan ka dagiti mausar. Kasarita nga ni Nana Marcelina dagiti amam na makatulong kada tayo. Panagkunak, ma'am. Ado ti agbalin a customer tayo. Apay anay bagam ti kasta. Napintas. Kan malabsan tinagado ataw ti pakanan. Kan igit pa'y ti kalsada. Iso amakunak nga adong ti umay mangan. Positibo ti kapanunuta may panggap iti negosyo, Toro. Dahil ti kasapulan, wanarumbang a panunutan dagiti tao, akayat na ti ang negosyo. Kumusta tinapanan nyo kada Toro kan Ma'am Althea Marcelina? Adda nagbanagan ti amin, Rosalia. Mabalin tayon ti mangrugi iti pakan. Nakasaritak matan dagiti amambok nga agbalin a serbidora. Maragsa ka nak iti dayta, Marceline. Saan amasayang ti kwarta ang naglakwan ni Ma'am Althea iti kundo kan ti restaurant na? Wan, Rosalia. Kat, simbangpat ka de Althea, kantoro? Saan pa'y mag? Ti amok nga ron kat aggigidan kayong agaway. Si Mina ak itayin kadakwada. Imbaga ngamin kanyak ni Althea, ado magasda iti paggatangan kadagiti mausar iti pakanan. Kasta aya. Wan. Ala, orayin ta nga roden ida. Bareng agawid na mutan diti ba? Ma'am, nagado dagiti ginatang taap para iti pakanan. Isa ang mga arkilatalangan iti jeep nga agawid iti balay na Nana Marcelina. Saan aparikot dayta, Toro? Ala, urayan naklangan diti sangwanan tinagkatangan ta kadagitoy. Tamapanak iti paradaan ti jeep. Tamangar kilak iti pagluganan ta, ma'am. Sige, Toro. Orayan ka dito eh. Aganet ka. Wen, ma'am. No problem. Sige, inakon. Pertingak-timag na. Takababain kini Ma'am Althea nga uray. Diyak kaya't amatagtakan ti babae apat-pat gakunay. Sana bale, taasidag ti paradaan ti jeep nga agturong ijay lugar da Nana Marcelina. So partakak pa'y timag na. Nagbayagan na turo kan Ma'am Althea na pangimatang kadagiti mausar ijay pakanan Marcelina. Di ka di madanagan, Rosalia. Patsik nga gawid ang dagijay. Ay, tinak mababalaw no apaya kastoy tirik na. Siyak tinang padakkel kini Ma'am Althea. Kat among ti mapaspasamak iti agdama. Ni, adda nagsardeg ajip iti saan unay nga adayo, Rosalia. Ang mga no isudan ti dimtag. Sige, tarum mo arak. Inak kitaan no isudan nga agpaysok dagiti simmang pag... Ma'am Althea, rabi inta maturog ang itay kapay iti salas. Sana pa'y ang makaturog na na, Rosalia. Amangan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti panagpuypuyat mo. Pampanunotak nga minuan niya pa'y dagiti kasapulan tayo. Para iti panaglukat tayo iti pakanan inton bigat, Nana. Ay na. Panagkunakit na kompleto matan dagiti kasapulan tayo, ma'am. Tagado dagiti ginatgatang yukin ni Turo. Kunakon kat ang makaturturong kat. Madlaw ko apilpilitum laeng nga imulagat dagiti matang. Ala, ingka maturugang, ma'am. Nana Marcelina, nakaring ka din ni Ma'am Althea. Wan, Toro, nariwat pa itay nariing. Kasta ka di. Ay na, nakababain pa'y kitingkan ko na, nana. Anya tinakababain ako na ang Toro. Nakababain tasyak tinangudya na karing. Imbes ko maasyak tiin mo na abimahon. Wan gayam. Nakasaritam ka din jay driver ti jeep a pangiluganan ka dagiti masapsapol iji pakanan. Una na, imbagak amasapa nga umay. Nala. Agkapi ka nga rodan, ay bagkat mong tulaangan nga irwar dagiti mausar tayo iji pakanan.
Saan mo't ang makaunag, wano makasidag dito'y batog ti balay jay jeep apagluganan tayo. San aparikot day tanana? Nala, agkapiak pa nga ron. Tapno adamot pabigsak nga agbagkat kadag ti mausar tayo, ije pa ka na. Ay, ayos. Naising pa tayo matlangan dagiti usaran tayo dito ipakanan. Ay nabambanog kanturo. Nagado dagiti inararamid mo at trabaho. Magagara na kangaminan nga gluto, nana. Napanpayla naggatang da Rosalia kan Altea iti mailuto kan pangrikado tayo. Yam dagiti mausar, kompleton. Una na. Saan tan nga agawid iti balay turaw? Tainton parbangon, agluto tayon iti putahe. Isungarod anangala ako ni extra akawis ko. Saan ako nga gawid, nana? At damot pagturugak dito. Ala nga Rod. Panawan ka pa'y diti kusina. Inakman kita ano simbang uten daltiya kan Rosalia. Una na. Siya akong di makapo dito. Boss, kumusta ti panang sapulyo kanyang Billy? Awan nagbanagan na, boss. Sinawar min ti aglawlaw ti ili. Ang saan nga masarakan da Altea? Ken bakit Rosalia? Anya. Sige, agin na kayo paila. Patsya nga parang tungat lang dagijay. Aday padamag ko, boss. Naila ko gaya min ni Altea ti restaurant. Sa balitan ti mangimatmaton. Anya. Day tatimbagat akin ko iti restaurant, boss. Ken inla ko na pa yan ti kondo unit na. Sigun day ta kadag iti nagdamdamagan mi. Kasta. Anya nga taan ti kasasad niya tay. Saan na nairon day jay ti rigat? Boss, di ka madanagan. Sa pulen mi ni Altea. Ipanamnamak nga iti kabita na panaway. Masapulan min. Kanya nga iti, bilin kan ni Don Braulio, bili. Agi na tayo pala nga mangsapsapol ko ni Altea. Adun tinasayang nga oras tayo. Gapu iti day dyan, babae. Panag ko na. Sana nga parang day di awaw sikse. Pag ko namat, Jaime. Siyempre. No talaga kayat dati agparang. Di nagparang kuman. Ne, Ha? nakadroga kan saman. Ha? Ay, saan ba? Papayaya, bili. Amirism man na imbag dagiti ibagbagam, Jaime. Agduduma dagiti isungsongbat mo. Tika, tirong pa nga mga miris ka dagiti pagbagam. My friend. Saan ka tasyak? Gusto, dagiti pagbagakan ka. Nagparang ni Altea ni Don Braulio. Sigurado akabilan ni Don Braulio. Ni Wow 6 eh. Nga po iti panangilibas dakin ni Bakat Amalia diti mansyon. Anya? Dahil nga mintirigat na kin kakay. Awan pa nagtalik mo kanyak, my friend. Kailangan nga min kitkita yung kanyak. At di pa nagkamalay. Ha? Madek, tikas na ka ugali, my friend. Saan ka perfecto a tao? At no saan ka nga kamalay? Kanayon lahat na kamalay, dagiti bagbagakan ka. Oo, Padre! Ay, Miguel, gusto na ita na panagbalsig mo. Napampanugkan. Didak pa kadanagan, tata. Kabalak pa dito eh. Sarding mo pailahan. Taing ka pa'y mangal daw. Nakaluto ako niti kanunta. Sige nga, Rod, tata. Mariknak na tibisin ko. Nadari puspos ka ni tilingat paraw. San baya sumango kay tilamisan? Sukatampay ti badom. Uwan, tata. Ket kalpasan ti pananganta. Mapantay di kapatadan. Tumulong ta, nagparti ti baboy. Tandagpas kaninjay akana ka. Kasta ka di, tata? Wen, baro. Kasangay tay anak na babae. So, apartyan tayo jay baboy na. Awan mo't kami na ti sabali at umulong iti ka anak ka.
No sana da kami akakabagyan da. Hala, inta pa'y mangal daw, baraw. Mamantayo, nagadutitaw ang mangan. Katdamo tayo pa ilang tagpakan. Kaaduan na pa'y tilalaki. Wala Arturo. Makumikum laon na yan ni Nana Marcelina ang mga sikaso kadagiti mangmangan. Miss Beautiful, may saman pa yung order dito iti adobo ang manok. Well, sir, mabitlaan. Amo kuno apay ang nagadutilalaki ang mangan, ma'am. Apay, Siyempre, kaputa adda Miss Beautiful a servidora. siga talaga. Mabitlaan, sir. Oh, atuin ti order mo. Agyaman na, Miss Beautiful. Ala, mangan kayo lang, kakapsat. Unlimited kisabaw. Turo, adamanin sumungat a customer. Asikasuam ti order na, mapanak iti kusina. Mangluto ak pa iti sabali a putahe. Yes, boss. Siya kundi makamu dito. Nagpuskong tiro pa da jaya Congressman Marasigan. Isugayam ti akin proyekto, iti mararamin awiting sige to'y barangay. Nag-asay. Nagmayat ti panagisem na iti nagdakkel atarpulin. Anak kapaskil iti mararamin awiting siya. Saan ka niya may parit ti kasta, Miguel? May parit, tata. Ngam amok nga agpapabigbig lang ni Congressman Marasigan. Iso nga ipaskil na tiladawan na itinay tatarpulin. Tay, paepal ako na ada iti Tagalog. Diyak man lang botos na jay atao. Tamok mo't lang, ti mading aramid na. Tata Catalino, Ala, ituloy takit tintimag na baraw. Madadaan lang ti aldaw ta. No makikita ta tiladawan ni Congressman Marasigan, anak kapaskil iti tarpulin. Paepal ako na ada. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ato iti pinggan. Karagam iti ato apulutan, ha? kapsat. Sana siya ti pangibagaan. Tumultulong ak lang dito eh. Ano? Baraw, kapamiduan na may kadimawat iti pulutanan niyo. Ay, gusto ko man day jay. Kurang jintad mo iti pulutan mi. Kanakit din. Awanan ti adu peso. Hala, maudin day tao eh. Ado pa iti saan anangan na bisita. Kamet lagay mo nagadupay lang sa Saski ka kiti alakay. Hoy, siga! Itulog mo at ako si iti pag-iinuman mi dahi ti apulutan, ha? Tsak kaya tinagina da tao. Tata Catalino. Asino da kaya tao? Tora ti prom. Rumwar kan umunag iti pagbaludan. Kapoy ti aramid na amaday. Anya? Katalras leng tinagbali na kaso na iti kanlabas. Agtakaw iti dingguan. Katpartyendan tumatan kadag iti babarkada na. Kat ilako dan tumatan. Kasta ka di? Hoy! Yung pulutan mi dahi! Ay, ala, inkalatan ni tulot ni pulutan kami kay. Mapankan, baraw. Imbagak matan kan kajak kaya tinagina da tao. Ha? Abe nagbayad ka mga ititipulutan mi, ha? Pasensyakan kapsat. Anya pasensya. Pasensya. E dito to nagado kami agbabarkada dito yung ag-inom. Pasensya kayon ko nam, ha? Idiso ko ni tilamisan ti pulutan nyo kapsat. Agsubliya. Mabit lang! Bastos ka. Kasarsarita ka pa lang yung panawan akong, ha? Kapsat. Di na ka nawawagan iti kabsat, ta saan ka kabsat? Jaski ka. Abay, di na ka mo, ha? Saan kapsat? Nakata! Oh, nangayo! Di na kayam am-am mo dito ya tao! Wes, yam-am mo tibagikan ka. Hector, gusto tayo daan. Hindi mo kami lang tibisita. Ah, Bisita na kaya. bisitang gayam dito ya tao, lakay Catalino.
Isumat lang kayam at di nakama mo. Kapsat, di mo ulitan pa iti naramid mo. Anya? Lumaban ka, ha? Sige! Ipakita mo ti kabalon! Gustoon ko nakmay. Hindi ka ko mamangriribok dito, Ibador. Pangasim! Ay na, limitam ti pingping mo. Gapoy ti panang danog kan kadayday a Hector. Baybayan nyo latan, tata. Kabalak na ibturan ti sakit ngay naramid day dya tao. Mawatak ti inaramid mo itay, Barok. Saan ka nabimalas? Gaputa di mo kaya tiriri. Gusto ka, tata. Diyak kaya ta mariribok ti Pascal. Iswadyak tinutupan day dya Hector. Ay, talaga ti prong dayjay. No apay mo't ngamin nga umaypayla dito'y ilimi dayjay a tao. Tata, Pumanaw ko man iti dayto nga ilay. Tapno awanan ti prong. Sigurado. Ado ba na ti mapukawan iti dingwan kapukan ko ana. Tata Catalina. Mas dawak nga raw. Tanda man ang dito'y dayjay a Hector. Isumat lang ti atapag ka ng takaw iti kakaisuna akalding ka. Anya? Natural nga garamid dayjay iti dakais. Gaputado da nga babarkada. Awan mo ti makaiturin amang dilaw kadakwada. Tadarmas da. Ultimo dagiti barangay opisyal. Awan ti maramidan da. Ay nga madan tulat na pagpatinggaan ti matingaramid dayjay a Hector. Adan tulat ta, Miguel. Nakaparking latang ti kotse ni Altea iti garahe. Apay, akasto'y tirig na kita. Kanayo na sa puyak ni Altea. Sana klatangag sardaya mang sapul ken kuana. Kailiw kumatan ni Altea. Boss, Apay, Billy. Kit-kita nyo matlatan ti kotse ni Altea. Kinapudno na, Billy. Kailiw ko ni Altea. Isulatan ti pampanunutek iti rabi. Boss, Kaslaputot ko ni Altea. Nabayag a panawan at tinarakin ko dito'y mansyon. Itatawa na makita. Oh, kasla dya ka mo ti aramidag. boss. Sa pulin mi kadipay ni Altea? Wan, di kayag sayang iti oras. Talaga kailiw ko ni Altea. Boss, Kita pa man ang makita yun. Saan nyo abot-bot nga na? Ibagay lang ken kuan na akayat kon ang makita. matungpal, boss. Saan nyo apilitan? Diyak kayat nga paragak adakes at tao ken kuan na. Itultuloy ko tiyag pamarang anasayat ken kuan na. Boss, saan nga iti panang dilaw kada kayo? Saan nga ta nagbutang kada kayo ni Altea? Gapo iti panang kamagni ka ni Bagat Amalia? Isungaro da sa pulay yun ni Altea. Tailaw lawag ko ken kuan na ti amin. No apay, apinakamag ko kada kayo idi ni Amalia. Boss, Diyak maawatan itatarik na, Bili. Kinkin na tanak tinakaro nga iliw ko ken ni Altea. Iswa sa pulay nyo. Kat alukoyin nyo ngagsublin dito'y mansyon. kailangan nakita tila nga ni Don Braulio na ni Dayay mi. Nalabit saan na naragsak. Isuan na liday ni Don Braulio. Talaga ka di kas tati ugalim? Awan pa iti isumbat mo kanya ka nasayat. Gusto mo di kinulakan ka, Bili. Sige. Awanan ti maramidak. Nusunga ni dagiti sumbat mo. Ala, rumorta. Ay sa dito ay ti papalanta.
Ituloy ta sa pulon ni Altea. Kailiw launay ni Don Braulio da dya babae. Uy, siyak, Billy! Kailiw kumatanday di ako, sikse! Oo, agpada kami lang iti marikrik na ni Don Braulio! Sige, sigatag maneho. Masadutak. Di mo ni baga masadot ka ang agmaneho! Na talaga matasadot ka! Kanya. Saan ka di apot mo ti ibagbagak? Kanayon la siya akong dagmaneho iti kutse! Makauman! Awanan ti adu pa yasaom. Ingkakat irwaran ti kotse di garahe. Tasapulan ta ni Altea. Tara, Sam! Oh, nagpigsa ti todo mapaltiyang. Madandara ka na. Kasaan pa'y asimang patdana na Rosalia kun na Marcelina. O naruturo. Imbagat itay kanina na Rosalia sa anin ang mapangumatang iti Ricardo. Taado pa'y dagiti ginitgatan ko. Namamangan kanina agpuran dagiti Ricardo. Iso ang nagbati dapay kanina na Marcelina iti tiyandaan. Sapay na isira kong tipakanan. Taom yan dapay la kumayjay kabayatan ti panagtudo na itinapigsa. Itay matnamnamaan nga agtudo iti napigsa. Sa payawan pa rin na. Oh, nyamit nga minang ti kastoy. Takanayon nga agtudo. Masipuranak pa'y kitin. At agtutok-tok. Nalabit ni isulat si Marco. Ala, mabit lang mang. Talukatak tiri lang. Turaw, itimplaan nakman itinaputot nga inubag. Ay talaga ang malambinak. Bunano, saan pa'y ngamin ang nagburak tinsaang kwadanong? Isasaan ko lang amin. Ay, sinarupusok ni ngamin kinagpig sa ato daw. Kasaan ni mo't na mapasardang. Sa may sa, awan mo't lang ti makita mi apagluganan. Oo, burburo ka, di danog na isaan mo. Bunano, umayon! Mabit lang na naro sa'yo ha. Mang timpla at itinumam akabay. Mabit lang! Kumusta ang tirik na ni Nana Rosalia, Toro? Nagkalman tinakaro apa nagpigargar na itay, ma'am. Nakaturog sa pa yun. Kastamat lang ang tirik na itay ni Nana Marcelina. Ay, kasanumat ngamin. Sinarakusok na tinapigsa at todo itay. Ha? Ni Nana Rosalia, ti ako'y uyag. Diyos ko, agsakit sa matan ni Nana Rosalia. Tinasaya at ma'am, mapanak itayan na. Ang mga nagsakitan nagpisa. Turaw, mabait lang Nana. Dapat man timugin yun no nabara kayo. Ha? Diyos ko, aguri-guro kayo Nana. Ay, malambinak lata. Kaya't ko ti agulas iti ato. Sige Nana, ulasan kayo. Kalpasan na. Ipakamok kini Ma'am Alti at mapaspasamak kada kayo. Agbati kan dito'y balay, Toro. Da kami latan ka ni Altea ti mapan iji pakanan. Bantayam ni Rosalia, tamasakay. Una na, kaasimat ni Nana Rosalia no awan ti kadwa na dito. Saan abali ta adamot ten dagiti servidora tayo iji pakanan. Kabaulan min ti aglako ijay. Sige Nana, siya kun ti makamok kini Nana Rosalia dito balay. Ipatumarmon to ti agas na aparagurigor. Una na. Amok anak kaginawan ni Rosalia, gapo iti impatumar tayo idirabi nga agas. Imbaglakit din, ta dapat tinabat-bati nga agas ko para iti kurigor. Ay, madanda na ganak nga rod idirabi eh. Kunak no saanin nga baaw ti kurigor na. Ala, umuna kamin ka ni Altea, iji pa ka na, Toro. Makamukan dito'y bala. Wow! Nay, remor ka magtan iti silid na. Nakapsut kayo pa lang ah. Ay, mayatan ka rin nak. Jakmut kaya ti agid idalatan. Ad-adang agsakitak. Apag iso na, ni sagana kunti ka ninyo. Ano, mangan kayon? Uwan, ahon kayam. Napan ka din da Marcelina kan Ma'am Altea ije pwestaw. Una na, nariwat pa iti remor da. Ay,
Mga anak man nga ron basit. Tainak tumulong kadakwada nga glako. Isupay ati maitulong ko. Anya, katno nakapsot kayo pa lang. Dito'y kayo latan balay. Ang ginana kayo gidi. Ay, turaw. Inak pa kadanagan. Nairwa mo ti bagik ngagtrabaho. Nga oray adda sa gubanit ka. No. Ejay mansyon. Oray adda saksakit mapilitan ka ngagtrabaho. Gaputaong tanda ka ni Don Braulio. No awan ti maarabidam. Nana, naingat ti biling kanyak ni Nana Marcelina. Abantayan kayo dito balay. Hala, di na kon panunutan. O may kakiting tagildan taamangan. Ama panak man ijay pwesto. Hala, mangantan turaw. Anya tiar aramidin dito ni Rosalia, Turo. Saan ka di nga imbagaktan ka abantayam? Ay nanana, yakmat malapdan mo umay dito'y pakanon. Ad-adda ka nung agsakit no agtali na ijay balay. Unay lakit din ni Rosalia. Imbis ko mga agina na ng umaykit din dito'y pakanan. Nagadumanan ti customer tayo, anana. Makumikom ni Ma'am Althea kadagiti agurder iti makan. Malipod itay nang lukat kami, adon ti umay mangan. Madlaw anabanugan ni Althea, ngam ikarkarigatan na lata ti agluto kan agserbidora. Ang damot dagiti talo a servidora tayo ah. Apaya tumulong pa ilang ni Ma'am Althea. Ay, abog mata ni Althea. Kaya't na tinaparta ka trabaho. Lumabaliin ako na amin at trabaho. Talaga bilibak kin ni Ma'am Althea, nana. Awan umasping iti kinasimpat kan kinagagat na. Mapanak iti lugar da tatakabo. Adayo pa iti kalsada pagurayak iti jeep nga agpakabisera. Ti grupo ni Hector tinagbalangan iti dalam ka. Umasidag ng kanyak. Hoy, lalaki! Malagip na! Wen kapsat, malagip ka. Si Kajay ng danog kanyak. Imbag tabi mo nalipatan ti naramid ko kanya. Kada! Bugbugan tayo dito ito! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Taga dito'y na Hector. Kahit ang amok na itinagawanan at adakkel na. Ulila na demag. Kahit iti sana nagbayad. Nasursuro na ti agaramat iti droga. Sinmurot kadag iti babarkada na. Anaamaam muna iti kabangibang a probinsya. Anya? Sigun iti damag. Nagpalimpay a pusher kadag iti maiparit at lugan ni Hector. Kastagayan. Tsaka mo, no apay akas talatan. Ang makaruwar iti pagbaludan ni Hector. Nalabi, nga da protektor na asin ti kataw. Wag, nalabit akas ta, Miguel. Bile! Oh, apay? Analukot ti rupam ngay masidag, ah? Asa na? Awan ti kwarta. Saan pa'y mat ngayon ni Don Braulio ti sweldo? Agpada talag. Ururayak nga itid naman ti sweldo. Ngam labsa-labsan nak, may. Naimbag pa'y. Agkapi-kapi kalatan. Ito yung opisina na. Ang damagaman kinde. No, kano tangag sweldo? Sika natin mapano kayat mo. Apay asyak pa lang, tibaon mo. Ika ti makanawan ni boss. Iswasikan ti mapan makisaritakin ko ana. Kas lang amin napudot ti ulo na itay. Sana matagtagari. Napudot mo ti ulo ka. Tawan kortak.
Sungagpada kami lang. Ala, saan ta pa singa ni Don Braulio? Nalapit nga do ti pampanunutan na. Iso nalipatan na nga inted ti sweldo ta. Naimbag pa'y dagiti daddo makakadwa tayo na nagswildudan. Oh, bad trip! Urayan talatan no kano nga inted na ti kwartata. Naklakit di makanano, si tikas na nga raramidan na. Ay, ura magtupay ti mansyon. Anya? Nabali ti ugalek, no sana ka mapaswilduan, bili. Nabara ti ulok. Ang mga numapaltugak pa'y kit di ti amo ta. Uy, tanangam ti panagsasawam, Jaime. Ang mga no da makangagkan ka. Kat idanon da ka ni Don Braulio. Dakas ka kan na. Sana ka mabutang, bili. Talagang agbaliw ti ugalek noon ti kwartak. Naglablabasan ni Don Braulio. Asaan amang ito di ti sweldo? Bad trip pa talaga! Nasken na may deliver dagiti droga iti kabang-ibang nga probinsya. Fet mo yung tiramidan nyo, Big. To across van ti pangiluganan nyo kadagiti agtuduma droga. Da kami met kani Jaime ti mabati nga agbantay dito'y bodega. Hala, nagtignay kayon. Kaya't ni Don Braulio may deliver itan dagiti order dagiti parokyano tayo. Darasan nyo! Bili! Masadota ka tumulong. Amang ilogan ka dagiti droga itiban. Ah, Naglay nga agibaw ni Don Braulio. Yamsan magkagpaswildo. agad makamu ka di mo kaya ti tumulong kadakwada. Mawatak ti reklam, Jaime. Tangan nakpailangi ti kortam. Nuat da bili. Luklukwen na kadi. Amom lang arudan nga wan kwartak utangan nakpay. Oo, relax ka lang. Di kagpungtot. Deske, pangalak nga iti kwarta. Dagiti pa ilang kakadwa tayo nagsweldo ti pagutangan. Saan na siya? Saanan? Tumawataklangan iti sigarilyom. Ane, ultimo sigarilyo. Saan na pa makagatangan? Sige. Alam mo na ito kagudot pakete a sigarilyo. Kakasi ka man. Ipapas ko lang nga iti pa nagsiksigarilyo ti kinawan kwartak. Prabiin. Yumanda kami pala diti bodega dagiti droga. Adpak pa ilang mat ni Bilay. Ay, sana ka makaid na. Pag napagnakman kit diti aglawlaw ti bodega. Agdungdung samat itay pinanawak ni Bilay. Tinan malapdan ti panagtuglap na. Adadak kalatrak di nakaparada iti pagnaak. Awan sir bitag itoy. Malagip ko ti may sa atraka nakaparada. Inaramat mi ide anang iluganan kadagiti drag mule. Why? Gusto ti napanunod ko. Takawak man ti baterya ti truck. Sana bale? Sana na ipadlak ti kaha ti baterya. Nalakalaan ti panangalak iti baterya ti truck. Sambutak nga lang. Tawan pa'y dagiti dadto mabantay ti butiga. Sigurado ka kadi iti day tagay magpag-amalay. Asino nga ron tinang takaw iti baterya titra? Kanda kayo matlang ti agbambantay di tabodega. Malaala-ala. Duktalan nyo nga ron no asino tinagtakaw. Paikakman iti pagnakman na. Bye! Ultimo baterya ti truck. Takaw na pa'y langman. Agsagana kanya.
no asino man dyan ang daga. Itala ka di amadlaw yung awan ng ti baterya ti truck kakadwa. Ito na, ito lang. Sino tinawad yan ang iparada ti truck? Oh, nirinato, Pili. Nirinato. Iso tinaudian ng iparada dito, hindi na minsan pailangan nga daw. Ito. Anya? Hala, ayapan nyo ni Renato takasarita. Tarasan nyo! Uy, Pili. Awanay! Saan yun na masapulan pa itidwa paterya ti truck at tinakaw ko? Paot, kasarsarita ni Billy ni Renato. Iso nga min tinaudian ng iparada iti truck. Dito yak pailaan. Ha? Nalpas na nagsarita. Najay. Nagturong manan ni Billy iti aglawlaw ti truck. Mapanak met makidopong kadagiti kakadwak diti budiga. Tambay de. Aburido ak Mike. Gapo iti panak kapukaw ti baterya ti truck. Sigurado nga pungtot ni Don Braulio. Kapoy tinapasamak. Agasan. Dito ipay mismo a bodega ti... Ha? Adda nagarsangan ti sigarilyo dito abay ti truck. Itala madlaw ko na ito ya. Kan dua filter ti ada dito eh. Diyos ka. Amo ko no sino tinagtakaw. Ay, baka turo-turo ka. Nagmanmaneho, my friend. Nagtangamin ni Jibudiga. Si kamamatig maneho. Si kalatan ti agmaneho. Tutal. Nasungbatan mo din, ti parikot mo. Kanya ka din ti sasawam. Di ka man naging kuko na, Jaime. Amamukan, jaske ka. Ultimo baterya ti truck, takawam. Sa dino tinangilam mongam kadagiti baterya. Adaya mo ti nalalak a baterya ti truck. Di ka kumamot agpabasol. Nawan ti pamanaknak mo, Billy. Napatat ti pamanagnak ko, Jaime. Sige. Ipaganoan niya day tapang manaknak mo. Tasong batak. Di mawat ka kanyang iti sigarilyo iti rabi. Ket inikkan ka. Kalpasan na. Nagturong ka iti aglawlaw ti bodega. Makaturturo ka kiti daydakan ito. Ngam? Amok ti mapaspasamak iti aglawlaw ko, Jaime. Nagsigarilyo ka pa iti abay ti truck sakbay nga inalam ti baterya. Kanya. Ti filter ti sigarilyo anapidot ko iti abay ti cage ti battery. Ket jay brand ti sigarilyo nga impadawat ko ken ka. Ski ka. Awanan ti sabali nagtakaw no sana sika. Sana siya. Agpudno ka, Jaime. Sika at talaga ti atapan. Awanan ti sabali pa'y. Wan. Aklo na kon. Nasak ti ng takaw. Iti baterya ti truck. Kunakun ka. No talaga makamobile. Pangasin. Di mo ni bagbagakin ni Don Braulio asak ti ng takaw. No di mo kaya't nga idanon ko. Pagkuduan ta ti mapaglakwan. Ariglado, Bile. Kinapudno na. At dalang iti likodan ti kotse dagiti baterya. Idagastan nga ilako. Boss, adakon. Lukatan latan tirida, o Pili. Wan boss. Apay ka dia pinaya ba? Ha? Boss? Pili. Apay akas ta tilangam? Masakit kan samat? Wan. Nagsakit tintero pagig. Kagap-kapulang di may sa babaw nandito'y silad ko. Inikanda kiti agas para iti gurigor. Sa puyutak man timuging mo, boss. Nangato ti guri-guri yo. Pinasayat, boss. Ipanda kayo ti ospital. Saan? Ilangan private doktor ko ti ayabam. Awagam ti cellphone na. Sige, boss. Matungpat.
Anya nga ikararamitan kay doktor dito mansyon. Masakit ni Don Braulio. Nangato ti gurigor na. Anya, Isungot lagayam amat matay ti parparyana idi malam kalman. Ta masakit met gayam. anya nga rod nga iti aramidan tayo ita. Kalpasan na mataming jay doktor ni boss. Itulod ko met lang iti klinika na jay ili. Rumbang lang, kas jay ti mapasamak kini Don Braulio. Ay may, apay manen akas tati bagbagan. Nagtakaw ka lang nga rodan iti baterya ti truck. Masikuranak nga rod, iti aramidan na kada tayo abuyot na. Saan lang nga rod nga paswildo, natangsit pa ay. Imuaran ti doktor. Nalapit ang nataming na ni Don Braulio. Althea, asino jay doktor adim saag iti kotse ni Billy? Ti private doktor ni Ninong Braulio. Anya? Pimanawan ti kotse ni Billy. Anya nga ta kinapasamak ka ni Ninong Braulio. Ma'am, nabayagan ang malablabsak day ta ang klinika dito downtown. Gayang private doktor ni Don Braulio dagda dito. Uwantor. Oh my God. Mapantay ti klinika ti doktor. Anya? Kasaritak ti doktor no anya tinapasamak ka ni Ninong Braulio. Nga ma'am, ang mga no. Di ka matanagan, Tor. Nasingpat day ta ang doktor. Mapagtal ka. Ma'am, anya nga iti madamang. Sigon iti doktor, masakit ni Don Braulio. Anya? Nangato ti gorigor na. Kan simmider ti sakit na high blood. Rumbang lang kan kuha na tikas dyan, ma'am. Tor, Oh, apa nagsinakay ka, ma'am? sigon pa iti doktor. Sapsapulan nak ni Ninong Braulio. Apaman ka no ang makita na. Agki daw iti pamakawan kanya. Anya? Agbaliw ka nun ang mamipinsan. Basta agsubliak iti mansyon. Ang mga no agpamarang manen anasingpat ni Don Braulio kan ka, ma'am Althea. Diya mo. Siyaklata ka nun ti dakdakamata ni Ninong Braulio ka ni Dr. Salvosa. Di may sapay ka no arason no apa akim mapsot ni Don Braulio. Di kanayin apa ng pampanunot na kanya. Anya? Agawi ti laang ang Doro. Kayat kun ti agina na. Di pa'y laang na na Marcelina ti makaam mo iti pakanan. Naamuam kini Dr. Salvosa daig ka, ma'am. Wala na. Siyaklata ka nun ti pampanunutan ni Don Braulio. Nukas pangarigan tagsubliak iti mansyon. Agbalbaliw ka nun ni Ninong Braulio. Anya? Diyak amo na anya ti aramidak nana. Kaslama asyanak ka ni Ninong Braulio. Anya nga road ti panggap mo nga aramidan ita, ma'am. Inalak ti numero ti cellphone ni Dr. Salvosa. Sigon pa'y kankwana. Agsubli iti mansyon inton bigat. Tapno check-upan naman ni Ninong. Rumarak na na. Ha? Naisa dino ti papa na, ma'am. Agsubliak iti klinika ni Dr. Salvosa. Adala ang napatig nga ibagak kenkwan. Anya? Di kay madanagan na. Mapagtalkan ni Dr. Salvosa. Pulos nga awan ti da kamatag. Maipanggap iti kaadda tayo iti daytoy nga ito. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pananagan ak, Marcelina. Grabe ngam saan pa'y anagawid ni Althea? Anya nga men, ti impakada na ka. Kasarita na ni Dr. Salvosa, ti private doktor ni Don Braulio. Anya. Apay akasarita na dayjay a doktor. Anya ti makagapo. Masakit ka no ita ni Don Braulio. Kayat na makita ni Ma'am Althea. Anya. Saan na nga imbaga no anya dagiti imbaga ti doktor? Isulatan ti makakaammo no anya dagiti rumbeng nga ibagana. Mabiit man lang. Kasano ang naamuan ni Althea ang masakit, Don Braulio? Babaen matlaeng kini Dr. Salvosa.
Nga may nagpakabisera daturo kan Ma'am Althea itay. Kat nakita da ni Dr. Salvosa, adim saag itikot ni Bilay, abuyot ni Don Braulio. Sa balay tinagparik nakin ni Ma'am Althea. Iso akin nasarita na ti doktor ijay klinika. Anya, kasta timbaga kanyak itay ni Ma'am Althea, sakbay arimwar dito'y balay. Sa bagay, amo ni Althea, ti ar-aramiden na. Bile, matay sa mata ni Don Braulio. Nakita, nakaidalat ta ni ti Katrina. Tanangan man ti panagsasaom, Jaime. Aging pagtumot lang ni Don Braulio. Nagasem, saan ta pa yan na makaliwaksay? Nakakanayon latan na dito yung mansion ti Ayanta. Kaya't kumatima pa ni resort. Ay naku, matag-relax. At damat swimming pool dito yung mansion. No kayat mo, dito ikan, nga gooper. Aglangoy ka, aginggat kayat mo. Kahit, bantayan ta kadilatan ni Don Braulio dito yung mansion. Pinapudno na, Bile. Maburburing akon. Anya pa'y kumakit, isumot nga ron ti trabaho ta. Susweldoan na tamad ni Don Braulio nga agtrabaho kan kuha na. Isungagyan ta dito yung mansyon, agingga iti agimbag. Sige. Panawan ka pa nga ron ditoy. Tama pa na kiti kusina. Kaya't ko timangan. Siya kung ti agluto, iti kanad. Sana nanasken asikat ti agluto. Ado dagiti naluto amakmakan itay. Tsak kaya ti luto day di ama ng paseng. Sana nananam ti panangraman ko. Kay ko pa iti panagluto ni Bakit Rosalia ide. Malagip ko day jay abaket Rosalia. Papay, kras mo. Tumal na ka man, Jaime. Di kinasiglat na, ti kuna. Agasan. Iso tinagbayag ababaw ng diti mansyon. Iso pa'y tinagtartarakan kani Althea manipod ubing. Amo ka. Ket sigun ko ni Don Braulio. Ado ti amo da abaket apalimod diti mansyon. Anya ngay dagita palimad, Bile. Nagduduma apalimad, Jaime. Anya ngay nagduduma. May panggap iti kabibiyag iti ni Don Braulio. Anya ngay kabibiyag din ni Don Braulio. Anay, ay tilapayag ko. Papingag sipat ka ngay. Ti amo nga ta ket jak amo aluklukwen naggayaman. Mga asar ka. Agsar sarita ta, ngem lalao kami ti baribar asumpat. Ala, mapanak nga ro di kusinan. Siya ko namunuan niya ti bagakpekan ka. Mapan ka lang. Just kikakit niya kasarsarita. Tinawagan ka din ni Dr. Salvosa nga umay dito mansyon. Purayan tayo langan dito mansyon. Inak ko masukunan. Kadkad man. Aramatan na lakanon ti kutsen nga umay dito. Boss, kumusta gaya man tirik na yun? Ulawak pa lang. Inegosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamot amin. Boss, pinilin ko na naimbag dagiti kakadwa tayo. Ngay suda pa lang ti makamo amang i-deliver kadagiti droga. Kaya abay sardeng ti panaglako tayo kadagiti droga. Dagkang tinapukaw kanyag. Panipod iti na raid. Yan ti plantasyon. Dagkang ti lugi tayo. Inapudno na, boss. Maramat ko pa ilang aging gayta dagiti agtutubong agbalin na pusher tayo. Nasayat. Di ka madanagan, Billy. Nanayonak to ti gunggo na ngay tagkoken ka. Boss. Disak pa lang ti agrugrugi ti biyag. Pinanunot ko hondag iti posible kan nalakapagalaan iti kwarta. Napilik ti legal nga aramid. Kaputa nalakalang nga pagalaan iti ato a kwarta. Aging ga naadal kon ti amin. Oray ti biyag dagiti nasinga dagagayam ko. En sakripisyo
Tapno maagaw ko lang ti kinabaknang. Kan pilag da iti kagimungan. Malagip ko dagiti dokumento ngayon parabaw ko iti lamisaan mo iti opisina, boss. Binasak dagiti dadumaan na kalanad iti papel. Nalawa gayam ti daga. O no sanikwa day di Don Ramon nga ama ni Altea. Gusto ka, Billy. No kinabaknang lang ti pagsasalitaan. Dahil ti Don Ramon nagayam ko ti paisa. Kadag iti kabaknangan dito'y probinsya. Boss, kasanon, numamuan ni Altea ti kinabaknang day di Don Ramon nga ama na. Ket bawin na kada kayo ti kinabaknang. Sana mapasamak dayta. Iso nga rod nga indulin ko ano yung pagdag iti original na dokumento. Iti opisina kay Jerisoy. Ilang mabalin ko nga'y parang kat dagiti peke a dokumento. Boss, nalabit ani Dr. Salvo ang tidimten. Inakitaan, boss. At na nga'y matindog tibok mo. Kabayatan ti panaglabas ti bulan. Asan ka nagpapukis? Wen tata, talagang igagagarak apatindugan ti buhok ko. Kastamat ang tiiming ko. Uraya sino amakamamukan ka? Marigatan dan amang bigbigkan ka. Uray saan mo nga ugingan ti rupam. No kasta nga da pagpaliiwam. Tata Catalina, Among baraw. Manipod si Mangbay ka iti biyag ko. Limagaan ti amin na trabaho kanya. tata, Kas kumayta. Sika, ti kadkaduak nga umay gumatang kadagiti mausar ko iti panagtalon. Sika amiten ti makadadda nga aggamulo iti daga. di yun panunutan day tata. Utang ko tibiyag ko kan ka. Isuanas kan lang agsubalitak. Agina natalang dito'y sintro ti ilay, barok. Sa tanto ituloy ti magna, ama pa nilay paradaan na agawid. Ay, lumakayak nga minan. Iso ako mapsutmat da taon. Sabay sa. Ado, dagiti ginatgatang tabanag. Ama aramat ko, ijay talaw. Miguel, rabiin baraw. Di ka kadipay maturaw. Saan pa'y, tata Catalino? Kahit ko pa'y tagtugtugaw dito'y patuki. Kabayatan nakit kita titangatang. Ay na, naglawak ti tangatang. Nagataw abit tuwan ti makita. Mangipasimudaag, anatal na ti panawan. Uwan tata. Yari ko ti kinatal na ti panawan ita. Iti panagtal na ngagpaliw kadagiti kabusor ko. Parok, Babaan ni tiranyag dagiti bituan. Masirayan ti lubong. Uray no adda kay ti sipnget. Addala talawag a makitam. Miguel, Dagiti tao nga adda iti sipnget. Addala talawag nga agur-uray kadakwada. Ket tirumbang nga ramidan kadakwada. Ripugan. Ket ikabil ida iti maymay sa lugar. Tapno pagbayadan da dagiti madi nga inararamid da. naku nagti kay papananda kita balikas mo Baraw, engem, amaw. Amaw ti pagturungan dagiti na ibagam. Maibalog dagiti managdakdakas. Husto ka, tata. Dumteng to ti panawan. Ngagpulo dagiti dakes ti aramid. Nakita ko na rimor ni Don Braulio iti silid na. Naimbagan nga taan bilay. Agpapapigsapay lang.
Anya nga may hindi baganakan kay tay. Nagbayag kayo mata nagsasarita. May panggap ka dagiti negosyo na. Amumot ka ni Don Braulio. Tila nga dahil tiisip na. Kat dagiti illegal ang negosyo na. Bili, baka talaga kini Don Braulio. Matmatay lang harudan. Dagiti pa lang illegal na negosyo na at yada iti panunot na. Dahil tangiwat mo, Jaime. Amang anuan niya man ang timay sausawan mo. Gayang bili. Inasit ganak, di may sa kadagiti agbambantay iti sugalan. Ijay sentro ti ile. Anya timbaganakan ka? Awang kanon tistak da droga. Mangitad ta kano itamot lai. Tado dagiti umayag gatang kadakwa da parokyano. Ala, sikapay lang timapan ni laboratorio. Nagbatiak dito mansyon. Anya? Kasanon nga, inusandak nga ikan dagiti agbambantay ijay baro a hideout. Awagak idatay kanda ka. Naingat nga minin dagiti agbambantay jay. Gapo taado ti mapukpukaw asyabo iti laboratorio. Kat si kamat lang ti agtaktakaw, san ka de? Tanghiwat mo. Mangig na ka ni Don Braulio. Mabuting kamat gaya, mamamuan ni Don Braulio. Kasi ka ti agtaktakaw iti droga. Sumardeng ka, Jaime. Ibagak mo't ka ni Don Braulio kasi ka tinagtakaw iti battery ti truck. Ala, agkat na ikan. Ang mga nor-orayan ganti siya bung ay deliver mo. Sige, umawag ka nga ruda ni Jebaro a hideout sa mapanakot. Kita manaimpag dagiti negosyo tayo, Billy. Sikapay lang ti makamo abang idaulo. Sana parikot deta, boss. Inton malam. Inakalaan dagiti koleksyon tayo kadagiti na duma-duma a lugar kaayan dagiti negosyo yo. Good. Bili naman na impag ni Jaime. Tapno may deliver na impag dagiti droga. Managtungpal da dya tao, boss. Tinapod na. Isun timbaon ko na panangala kadagiti siya boy di laboratorio. No kumatawan dagiti siit iti negosyo tayo. Akas kada Congressman Marasigan kan Mayor Carrion. Napimpintas pa'y kumati taray iti negosyo. Panagkunak, boss. Inapalanda kayo lang da mayor ka. Nang runa ti da dya congressman. Talaga nga inapalandag. Sigod niya iso timang tulturong kanya kiti negosyo. Ang amita, ison timpay sa kadagiti kabusor ko. Adu tayo agrupo, boss. Kabailan tayo aparmakan ti grupo da. Amok day tabil. Nga, saan pa'y nga ita? Amangan no dagiti negosyo tayo ti may sakripisyo. No adda mapasama karangat iti nagpabaitan tayo. Boss, Baybayan tayo pa'y lang ida iti kayat da mapasamak. Mabati tinatibkar. malagip ko dagiti igam nga da iti may sa kadagiti bodega. Abayag ngawan ti na i-deliver tayo, boss. Panagkurag, saanan amay lako dagiti igam, Bill. Apay, boss. Hindi ang trabaho pa'y kanyak ni Congressman Barasigan. Iso ti makakamo kadagiti armas. Nga bita, ison ti dealer kadagiti igam. Takil mo't lang ti pukaw tayo. No sana na may lako dagiti igam, boss. Sana bale, mabawin tumad lang dagiti pukaw tayo. Uray putam to'y kunak. Mabawin tumad lang dagiti napukaw kada tayo. Kasi dega ko, niti pang i-deliver kiti siya ba? Makabanog, ti kas ti gararamidag. Saklatan ti kanay ni ibaw ni Bilay. Kaya't konti sumina iti grupo. Total, basit madlang ti ipapasweldo kanyak ni Don Braulio. Ngamsak pa ya pumanawak iti grupo. Nagtakawak pa'y kadag iti mapalingko apa kay ranudan. Daskay! Pules, tinakalugan ni ti kotse, nagsardang iti batog ko! Bilag, kapsa.
Anya kay Teramida. Sa payatawid ko ang droga. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Natiliw ni Jaime? Sigurado kayo tiday tangay pagpagam? Ala, agyaman ak itiyawag mo. P.O.1 Castro. Bye. At da iti ikot na iti kanon ti anti-illegal drugs task group ni Jaime. Kasano na amuan ti otoridad nga da igam ni Jaime at droga? Delikado na ito eh. Ang mga napagpudnuan da iti otoridad ni Jaime. Kat ibaga na ni Don Braulio takin kuko kadag iti droga na tiliw da. Boss, sigun ko ni P1 Castro. Nagkandak dag iti pulis iti operation. Kat nabayag gaya man nga under surveillance ni Jaime. Anya? Gimaraw dagiti anti-illegal drug task group? Uwan, boss. Anya tiramidan tayo. Naibalot ni Jaime. Kat amangan no maibaga na kadag iti otoridad. No sa dino tinaggapuan dag iti droga nga imat na. Awagam ni P.O.1 Castro. Nasken, ama monitor na ti mapaspasamak iti unag ti pagbalutan. Uwan, boss. Sagbay ang maibaga ni Jaime asak tinaggapuan dagiti droga. Amo yung tiramidan nyo. At tao tayo iti unag ti pagbalutan. Kat patayan dan ni Jaime. Boss, Diyak kailalaan ni Jaime. Pili? Nalawag mo't sigurong tinangag mo. Patayan yon ni Jaime. Luisit! Wisit na talaga. Saan ako na nakataray, di nagbalangan ti kotse dagiti pulisan ng kamagkanya. Asino nga tate? Ni magayang P.O.1 Castro, ti kumikita kanya. Iti saan unay nga tayo. Masarsarita na ti mayority selda 2. Sigun ka dagiti adda dito yung selda 1. Narungsot ti mayority selda 2. Dayjay. Imanawan ni P.O.1 Castro. Kita naklatan ti mayor. Nadadaka sa panggap na kanyak data. Una ako unti loko. Talaga di naksardangan nakitaan tayo diya tao. Inisiman na dagiti upat na kakadwana. Amok day diya P.O.1 Castro. At may samat lang nga impormante ni Don Braulio iti unag ti pulisya. Ay, partner. Sigarilyo dita. Sigarilyo. Awan. Ikang kalangan iti gatang mo no kayat mo. Nabitlan. Ito iti 20. Igatang mo amin ang dayta iti sigarilyo ta. Mangloko ka kaday, partner. Anya nga gatang ko amin to intod mo 20 pesos. 30, di may isang stick ti sigarilyo dito unag ti pagbalutan. Nagminan. Kukam laing to 20 pesos mo, nay. Ano ko? Orang pa nga gatang iti sigarilyo. No, 30 ti presyo ti may isang stick. Sakla nga ro din ti ag sigarilyo. Makamu kayo mati na gumatang. Kagawa! Natangsit gayam to'y kabarbaro asalta. Ito'y selda uno. Ikan tayo man ti pagnakmanak. Mabitlan! Mabitlan kakadwa! No, sigarilyo ti kayatyo. Sige, kumatangak. Basta dito kapkabilay. Umungam dagiti tao tayo ngaglaylo na pailang ngaglako kadagiti droga. Bili. Diyak kaya tikas itinapasama ka ni Jaime. Uwan, boss. Tay tamat ti kayat ko kung mga singasing kada kayo. Nabayag gaya man napalpaliiwan da ni Jaime.
Kasanon, nuuray dagiti dadto mga tao tayo. Kat palpaliiwan mo't dagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Imbaglakit din ta sana kasi murot ka ni Jaime. Tidaydagon daway, boss. Nutuwa kami. Alabit na may sakmat anabalot ita. Wan, pudno da ita. Wan kaya pili. Asino jay mawagkan ka, tapno may deliver ti droga. May saka dagiti agbambanta iti sugalan, boss. Naibos nga minan ti stock da siya, bo. Kat adaurtal kan ko na, manipod ka dagiti parokuyano tayo. Kasta. Wan, boss. Isong impound ko adagos ni Jaime iti sugalan. Tapno agdeliver iti siya, bo. Una yan na panakairan-ranada. Boss, Awagam ti cellphone di para bantay iti maysa kadag iti sugaran tayo. apay, boss. Kaya't ko ang makasarita, itamot laeng dito'y mansyon. Nagbayag ang kasarsarita ni Don Braulio ti maysa kadagiti agbambantay ti sugalan. Pagduha-duhan na. Ipagarok ni Don Braulio nga iso tinangitimbre kadagiti otoridad. Tapno matiliw ni Jaime ang nagimat iti may parit at droga. Sa lapat siya ni Don Braulio ang nagkandak dagiti pulis iti surveillance. Jaske. Delikado ti biyag no pagatapan na ka ni Don Braulio. Nga damadi nga aramid mo. Sigurado. Kunakon kat. Nalabit a pinatay nan tinagatapan na lang ang nagipulong kadagiti pulis. Tapno matiliw ti imot ni Jaime at droga. Tinasaya. Pagkak no pinatay nang agpaiso ti para bantay iti maysa kadagiti sugulan. Boss, pinaltugan mo ito ni Leo dito'y mismong opisina. Di na masumbatan na naimbag dagiti damdamagag. Saan niyang susurot dagiti ibagbaga na kanya? Iso ang pinatay kon. Boss, iti limabasag iti pasilyo ti mansyon. Mas daw dagiti babaunan. No apay nga dagimlong apaltog dito opisina yo. Di mo iday kaskaso, Bene. Sigaw ti makamo ang mangiruar iti bangkay ni Leo dito opisina. Kasta, di mapasama kadagiti agkamali abuyon ko. San lang sigarilyo? Maramanan nyo dito'y selda. No tumulong kayo kanyak, iti kaya kung aramidan. Kanya nga iti sa bali pa ya, maramanan may, malaksit iti sigarilyo. Makaraman kayo pa, iti siya bo. Uy, yun ay bigsan, ti busis yo. Ang mga numangag na kayo tagbambantay, Jilgard. Pangalaan mo iti siya mo, nakabalod ka ba? Isungarod, daw atag ti tulong yo. At no makastrak ti droga, dito'y pagbaludan. Pagablo niya terabiton ba? Takbay ti amin. Patayin nyo pa, jay mayor. Iti seldados. Kasta matan, dagiti pasurot na. Rumrumwar. Pen umununag iti selda. Nalakalang. Basta planuan tayo na impag ti amin. Kalpasan, ti panagbibilang kadagiti balod iti tunggal selda. Sambutin nyo matan na sakyudan ti bakrang na. Awan ti arabaton mi patataw. Awan ti armas may. Armas may. Kunakun kat, nakapoy kayong magirimedyo iti aramatin nyo apatadam. Ay na. Antoy, pinatirat ko pagigaman ti toothbrush. Kita nyo? Ay, ang mayakal, nagtiran. Ayat, nagtiro daw. Pinananusak, ngayon rodarod. Iti nakrasa nga pasat ti simento. Naging tumirad, ipagigaman ti toothbrush. Ay, ako yung niya. Daytoy, ti manggibos, iti biyag mayor, ti seldados. Patayin nyo. Katukad ti siyabo. Maitid kung tukad na kayo.
Ay, paay nga datataulan dagiti asok di talwar. Andan sakit di umay diti kalapaw ko kita agman. Mawan mo tao. May sakaang tinda na ngagturong dito Ang masino nga boses ni Miguel. Ay mapit lang baraw. Rumwara kaon. Ay maragsakan nagtay may ka dito'y kalapaw ko baraw. Kastak mo, tata. Maragsakan na ka makakita manankan ka. Sana nagbaliw ti aglawlaw ti kalapaw yun. Nagadulat ta dagiti na imula anak natin. No iti arubayak. Awan ti nagbaliw baraw. Ti ugali ni Nena nga anak ko. Nagbaliwan na namin pinsan. Tata Kabo, Dinan kaya't atalyawan ti naggapuan na lugar. No iti kastoy ko maapagtangon no isasarungkar mo manan dito'y lugar may. At dalata kan hayon ni Nina magpasangbayken ka. tata. Kailiw ko mo tanda ito lugar. Akadwa kayo. Nabayagan day di na odi ayaay ko dito Wen barok. Kun saan makalipat dagiti agindag ije sa kaanan ti bantay nagrapit. Gapo iti na itulong mo idi kadakwada. Tata. Napasardeng dagiti agar aramid iti illegal apa nagtrusaw. Gapo iti tulong mo. Nasaya at magngarod no kasta. Gapo iti daytang inaramid ko. Naisakripisyo ti biyag ti gayam ko. Ngagtrabaho iti ahensya ti gobyerno. Tapi napatay daman. Huwag nga ron baro. Malagip po dahil di apagtang. Naalaam iti video dagiti agpukpukan iti kay kayo iti bantay nagrapit. Inted mo iti mapagtalkan agayam mo iti ahensya ti gobyerno. Ti nasa o a video. Ang isumutan tiga po na pinatay da. Tata. Ay, una yan ti biyag. Agkas kumakanya kita baro. Agmay-maysa ako dito'y kalapaw ko. No nailiktad ko mutan ti agdan ti kalapaw ko. Maturog ak mutan agmay-maysa. Kinapudno na. Kailiw ko launa yan ni Nenang anak ko. Tata Kabo. May kawak iti kawan na. Idey, kanayon asurutak iti burayok nga aglablaba. Namita, sa balen tinaturog na lugar. Ket numadanon ti sardam. Ad-adan nga aglading itak. No apay ngamin na nagbaliw ti ugali ti anak ko. Binagbagaak mo't idey adinan ituloy ti panggap na apa nagibalas kada kayaw ni Altia. Tata Kabo. Panagkunak. Naragsak itan ni Nena. Itidan na ni Mayor Carrion. Panagkunak barok. Makunak lang ang naragsak. No ti ayat ket pudpud no amarikreknam. No ti ayat ket napnuan iti alimutan. Pulos adin to agbalay na naragsak. Tata. Ti agbiag iti pamarang. Iti kaano man. Santo ngagbalay na naragsak. My goodness! Nataer alalaki ti makisarsarita kini Ma'am Altea. Ar-arman nan samit ni darling ko. Saan ang mabalin dito niya? Awan ti asino man nga agdaton kan ko na. Diyos ke! Una yun ti panang parang ti lalaki kini darling ko. Kinasayaan. Asigak man ida. Ha? Pumalawin ti lalaki. Kat ni, saan pa'y nagbayad? Itikinan na. Ay, hoy lalaki! Di ka pumalawa! Di ka pa'y nagbayad! Hoy! Nakapanawan di lalaki anak kisarsarita kanyak to.
Imbaglakit din ta na si Putam adipay gayam nagbayad iti kinana. Un, ma'am. Style ti lalaki ti makisarsarita iti napintas a babae akas kan ka. Kat into namnamaan nan analipata mon ti bayad ti kinana. Pumanaw nakaslaawan ang yaman na. Ala, bayamon toro. Saan na balita nagbayad matanday di alalaki? Ma'am Althea, nagdaton ka di kan kada di customer, ha? Saan, Doro? Apay ko mga agdaton kanya, kat agdadamo lang ang makakita kanya. Ang mga no agayat mat, itidamo lang apan nakakita na kan ka, ma'am. Di mo ikan iti sabali ang kaipapanan ti panagsarita mo. Nagisarita ang klaan kanya. Nga po ta magustuhan na nagitiluto tayo dito. Kasta ka di. Juan Doro, Madingaming tirik na, hindi perperangan na ka. anya? Di pa yan agkiram, iti pa ng mat na kan ka. Agim imon ka ka dito. Ha? Ay ini. Saan, ma'am? Apay ko mga agi mo na kay. No way. Agim imon ka. Amok day ka. Anya? Oh my God. Nagungar man ang tirik na. My goodness. Nagyaman nakta, si tarong karan naktitipagbaludan, pile! Masya na kamin kan kaheme. Adagsan ti kason. Iso amalungsot kan iti pagbaludan. Bile, amok nga danang dadali kanyak. Wano nang itimbre kadag iti pulis. Nga dawit ko a droga iti daydi agun daway. Di ka madanagan, Jaime. Iti kabita na panawan. Ilibas ka dito'y pagbaludan. Anya, Basta relax ka lang dito'y. Siyak ti makamukan ka. nagyamanak no kasta, bile. Nagyamanak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyat pampanunutan, Toro. Itay pa'y anak ko ulimag ka. O ma'am, pampanunutak no, kumusta matan di sigud a lugar mi kadana na Amalia. Kailiw ko matan ti mapan ijay. Ha? Manipod idi simmang bay tiriribok iti biyag mi. Awanan husto apaglugaran mi. Oray si ka, Ma'am Althea. Nairamraman ka pa yun. Di ka madanagan, Toro. Adan tulat na pagsayatan ti biyag tayo. Wan, Ma'am. Gusto ka iti day tangay bagang. Addan tulat na pagsayatan ti biyag. Akadwa ka. Anya? Datayo ko lang Ay, un, datayo ko na kuma. Nabayag ajak nang nagdagiti angaw mo Ma'am, Idi si bibiyag pay ni Miguel. Kasta una iti panangrabrabak mo kanya. Ibagampay iti na kursunada na. saan arabrabak na di, Ma'am? Talagang ibagbagak ti pudnukan ka. Anya? Napatag ka talaga kanyak, Ma'am Althea. Kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang nasa puso ko. Dayta ti kailiw ko kanya. Maparagsak iti dayta nga aramidam. Diyos ko. Talaga di nakpatpatyan ni Ma'am Althea iti bagbagak. Ipagarok na nga ang angaw lang ang ti amin. Oh, kitkithanak matlatan. Wa, Ma'am. Kitkitaan ka, gaputan nagpintas ka. Sa anak ama uma amang kitkita iti imang hel arupam. Anya? Daragsak mo da Althea kantorong agsarsarita di Taruar, Rosalia. Wan nga raw, Marcelina. Nakitak mo't ida. Kasta ti kayat ko ang makita ka ni Althea. Ad-adda apo bintas, no kasta nga agkat katawa, wano nakaisan. Sikod, anaragsak a tao ni Ma'am Althea, Marcelina. Nalaing asumarita, no dakda kami ijay mansyon. Kasta ka day. Kay kayat dagiti babaunan ijay mansyon ni Ma'am Althea. Gapu iti ugali na akasta. Nalakang asit kan.
Kanala ka makasarita no may panggap iti kwarta. Akasapulan dagiti babaw noon. Saan ama ilibak dayta? Kita haab ti aramiden na kadagiti kakadwa tayo iji pakanan. Sanda nga agparikot iti kwarta ken makmakan. Huwag nga raw. Ipadawat nan kadagiti servidora ti makan asaan ama ibos. Kabaulan pa ni Altea ti mangala iti restaurant na no kayat na, Rosalia. Ngamen, ididamo ken ita, saan ang nagbaliw ti kinaado dagiti customer nga umaymangan. Ado, dagiti mapaglaklakwan tayaw. Nalaing ngamin nga aglutaw ni Ma'am Altea. Kang runaan ti amin. Amunan ter aramiden na may panggap iti negosyaw. Kuwan basit lang apakan ng tiiman manihar na ita. Idinto ta naglawa jay sigod a restaurant na. Pasig pa'y adagiti babak ng timapanmangmangan ichay. Gusto ka, Marcelina. Amok nga iti saan nga agbayag. Makaipatakder tumutlaang manaw ni Ma'am Altea iti restaurant na. Mamati iti dayta, Marcelina. Boss, sinarong karak ni Jaime iti pagbalutan. Kat? Pulos nga wan imbaga ni Jaime kadagiti pulis. Ada tayo tinaggapuan dagiti droga. Nasayaan niya ron no kasta. Biyag ni Jaime ti mapukaw. No ibutaktak na ti aramid tayo. Limad nga din nagsaritaan mi ka ni Jaime. May panggap iti droga, may pastrak iti unag ti pagbaludan. Anya? Ada ibaon ko at tao tayo mga pastrak iti droga iti unag ti pagbaludan, boss. Planuan na imbag ti amin. Asa nakaskari na ti mga pastrak iti droga, Jay. Tubiyag ti bayan mo, Bill. No makapastrag ka iti droga iti pagbalutan. Inapudo na. Saan nga mo ni Jaime? Atin ay patugaw a barbaro jail warden. Ket amam mo tayo. Ha? Boss, dumngag ka. Tayo bagak amin dagiti plano tayo. Nagyaman nak, ta sinarong karanak banan, my friend. Kailiw ka na makita. Sumardeng ka man, Jaime. Jak kayat ti maangaw ita. Napatag ti bagakan ka. Isuad ng gaman na yung baga. Sige. Yarasas mo langin kanya. Nuan niya day tangay bagam. Diya sa dilapayag mo. Tayo bagakan ka ti amin na plano. Mabit lang. Abay, Jay Mayor ti Silda Dos, amang kursunada kanya. Kita anak manan, bile. Kaya't kung day tapatayan. Yung sa anak lang makalay, tinapinta sa chimpukay. sa dino tayo ti bagbagam a Mayor ti Silda Dos. Day, Jay Banay. Jay na ba nagalalaki? Nakatugaw iti makandawan apasat, dagiti tugtugaw. Day, Jay na. Sa dino ka... ha? Oh, apay, akas lang nakakita kay ti alalyabil eh. Diyos kay ka, Jaime. Sana ka busor ti bagbagam a Mayor ti Silda Dos. Kanya. Kasmutlaan kang ka. Buyot ni Don Braulio ni Drago. Kanya tigat mo sa wine pile. Umot lang ni Don Braulio dayta. Dayta ti may sa kadagiti hitman ni Don Braulio. Ay, Diyos kay. Isumat lagaya, makanawing agsarita dakin ni Piuan Castro. Nga impormante ni Don Braulio diti pagbaludan. Basta agpasimple ka lang. No di mo kaya ti may tulad ka ni Drago. Abinaybayanan ni Don Braulio diti pagbaludan. Ay, Diyos kay. Ala, dumdum dagiti baga kami. Dumgod ka. Nakadwa. Pagsagana kayo. Tada pagimbaga na dumteng dito isilda uno. Ano dito? Dito pag-ibaga. Tumangpetan dagiti shabu. Iti kabita na panawan. Ayos. Jay, pagbagak ka na kayo. Patayin nyo ang Mayor ti Silda Dos. Paibayan yon. Asan ka makabusor da dya tao? Basta yan. Nagbiddo ta kiti panangipapan kadagiti pananggit kita na kanya. Kasta kayo, Jaime. Tayo ano na? Wen. Keta paman, makala iti tiyempo, jay mangipastrak iti droga diti pagbaludan. Makaraman, kan makailako tayo kadagiti droga. Dito'y mismo provincial jail.
Aniya. Nakita ni Drago iti pagbaludan, Billy. Wen, boss. Ipagarap ni Jaime. Kabusor ni Drago. Nakanayon kano kit-kita ni Drago ni Jaime. Nakaslamang urkorsonada. Billy, awan pa ni Jaime di titigro. Isuwa dinamam mo ni Drago. Sayang dayjay a hitman ko. Nagpatiliw ngamin kadag iti pulis. Imbawon ko iti apatayin na di kabalubal ko iti illegal a negosyo. Saan man anaganan? Dimteng dagiti pulis? Kat saan na nakalipas pa eh? Boss, Anya tararamidan ni Drago, kabayatan ti panagsarsarita yo kani Jaime. nakatugaw lang iti sanunay nga dayo kada kami kani Jaime, boss. Ang panagkunak. Palpaliwon na kami ngagsarsarita kani Jaime. Ano? Saan pa iladay tati pagsaritaan ta ita, Billy? Boss, Umay ita dito yung mansion ni Warden. Ket adda na pataga pagsaritaan eh. boss. Gusto ka, Billy. Amam mong launay ni Warden. Kanamok. Di nagpahayan dahil jay iti kayat ko ang mapasama. Boss, Isungag sagana kayo. Nalawat ti provincial jail apag dakiwasan dagiti agbalin a puser tayo. Iti unag mismo ipagpaludan. Unay yan ti mapasa dito'y pagiwarna. Nagdadakas ti mailanlanan nga artikulo dito'y. No iti umunamot apanid. Mabasa ti riding in tandem criminals. May sa negosyante pinapaltugan iti mismo asango ti balay na. Kang runaan ang mabasa nay. Nagkapoy ti balay da Marsilaw, ti taul dagiti asaw. Adayo ti balay ni Marsilaw, namangag ti panagtaul dagiti aso na. Sa kubaya madanon mo ti kalabaw kao, tumalan ka pa'y. Iti arubayan ti balay ni Marsilaw. Ay, nalapit ni Miguel ti agturong ditoy. Iso ngamin ti padpadaanak magawin. Ay, nalapit. Isong ti sumangpad. Anya ay dahi nabalkot iti papel. Kaya niya, wat itay ni P.O.1 Castro kanya. Inasayat. Ikatak, inaibalkot a papel. Just ke. Trusty t-shirt, tinyawat na. Anya ti kayo tasawan na ito eh. Nagbalinak ka di at trust eh. Tapno ibaon lang dagiti jail guards nga gibasura. Kaya nagitulod iti makmakan kadagiti padabalod. Tiyak kaya tikas to eh. Isublik tintad na trust eh t-shirt. Isinsinyas ni P.O.1 Castro. Nga isuot ko kano ti t-shirt. At rumwara kano ama pan iti sa bali a selda. Nga si dagiti main gate ti pagbaludan. Delikado da ito ya. Amang ano paltugan tak dagiti jail guards. Nga da iti watchtower no asidag ako niti main gate ti pagbaludan. Ibagadan tulangan na panggap ko ganda aglibas. Iswa pinaltugan da. Ajay. Isinsinyas naman na nakarte nga kano ti rumwar. Diyos kay. Pagtalkak nga taday tatao. sabay lang ko ma. Tamaramid ni Jaime ti trabaho na, boss. Juan Billy, sayang dagiti shabu. No saan na may pastrag iti unag ti pagbaludan. Kampay di.
kasangin ni Warden. At iso na mismo ti mangipastrek iti opisina na iti cake, ang naglaon iti siyabo. Dakkel timbayad ko ken ni Warden. Tapno makastrag dagiti droga iti unag ti pagbaludan. Iswarong bang lang aramidan ati amin. Boss, urayak lang ti awag kanyak ni P1 Castro. Kung nakastrek ti droga iti pagbaludan. Ala, aramidan ti kasayaatan, Billy. Kaya't ko ti mapan iti selenta ginanak. Saan pa nagsubli ti sigot a pigsak. Kalpasan ti panagkurigor ko. Rosalia, nagado ti manmatay. Awanin ti bakan ti alamisaan. Una raw. Dagiti daguma. Agting out da pa yan. Gaputa awanin ti lugar da dito'y pakanan. Nana Marcelino, anya ngay taramidin tayo. Kurang ng tiis ti pakanan. Gapu iti kinaado ti customer. Ay, awan ti maaramidan, Turo. Aguray dagiti dagduma tapno maikanda iti lugar amangan. Nagdinamag naminan ti kinainas. Kan kinanam ti putay tayo. Isuway ta. Nagadun ti umayman. Gusto ka, Turaw. Makumikaw dagiti servidura tayo. Gaputan nagadaw ti customer. Bilibak ka talaga kin ni Ma'am Althea. Saan ang mabambanog maglutluto? Hinak pa yung kaskaso na day bagbagak. Ay naturaw, di mo singaan ni Althea kabayatan ti panagluto na. Tikit ti aramidam, wano maitulong mo kan kwa na iti kusina. Yawat mau dagiti kasapulan na. Isumit tar aramida kita nana. Ngam sakbay apidotak dagiti kasapulan na. Unaan na kun amangala ka dagiti masapul na. Naparta, titigtignay ni Ma'am Althea no may panggap iti panaglutuan, Turo. Gapay nga order tin na man dito, yabo! Umayin, sir! Coming! George sa lobby! Ay, saanin ang magabunan dagiti servidora ti mangipaay ka dagiti order and dagiti mangmangan. Ay, sige, Marcelina, tainak tumulaw nga agserve ka dagiti customer. Sigurado nga mo ni Jaime ti aramidan na, P1 Castro. Masayat. Saan lang nga iti cake tayo dagiti droga? Ni Warden ti makam mo. Wen, ibagakan ka ni Warden, no anya ti aramidin nyo dita. Sige, sige. Bye! Sapay lang ko ma. Kabalig iti amin nga aramidin dagiti kakadwa iti unag ti pagbaludan. Boss. Anyat madamag. Nakasaritam ka din ni P1 Castro. Wen, boss. Nilangan Jaime ti antiparikot. Anya? Talaga munal na dya tao. Saan na amaawatan dagiti isinsinyas ni P1 Castro. Nga aramidin na. Nagginag ka nung agtigtignay. Saan ka di nagsaritaan yung naiyabanag ka ni Jaime? Oo, boss. Jakman amoy ti na dya tao. Munal kami na talaga. Awan pa'y sir-sirbi na tao tayo. Ito pagsalangin ti piyag na. Anya ba dagiti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.